Iyi ni breaking news, public announcement. Ubu tuvugana aya masaha nibwo bashyizeho itangazo ririmo ingingo zigera ku 8. Iryo tangazo ku mugereka bagashyiraho ibicuruzwa, inzoga zihagaritswe kandi zigomba guhita zikurwa ku isoko. Aka kanya kuri izi tariki n'ebyiri, tariki ebyiri kuri uyu mugoroba nibwo bashyize ku rutonde amoko y'inzoga zigomba guhita ziva no ku isoko, n'inganda zikaba zifunzwe zikora ibyo binyobwa. N'ayahe rero? Hano haragaragara inganda 8 ndetse na produit cyangwa se ibinyobwa byabo uko bigenda bikurwa ku isoko. Habanje urwa mbere Ingufu Gin Limited, bakuyeho inzoga zabo 10: Red Warage, Radiant Gin, Ngufu Gin, King Vodka, Royal Caster Gin, Medal Gin, G&S Lam, New House Potable Spirit, Club Potable Spirit, Hometown Potable Spirit. Ibyo ni imyobwa 10 by'uruganda Ingufu Gin Limited bihagaritswe kandi bigomba guhita bikurwa ku isoko. Uruganda rwa kabiri ni NBG Limited, hahagaritswe United Favorite Gin, Bombastic Coconut Favorite Gin, Ingwe Favorite Gin, American Favorite Gin, Maguma Gin, Fimbo Branded Banana Brandy. Ni ibinyobwa byabo bitandatu bihagaritswe iyi NBG Limited. Uruganda rwa gatatu rwahagaritswe ni Sky Drop Industry Limited. Inzoga zabo Sentinel Gin, Sentinel Honey Based Liquor, Nobliss Guta Gin, Veritas Gin, Inkoramutima Jinga Favorite Alcoholic Drinks, Itoto Jinga Favorite Alcoholic Drink. Namoko 3 ibinyobwa bya Sky Drop Industry Limited nabyo byahagaritswe kandi bigomba guhita bikurwa ku isoko. Ibintu biri serious bro. Uruganda rwa kane rwitwa Africana Buffalo Limited, bahagaritse Africana Buffalo Gin, Charging Whiskey, Moonlight Vodka, Master Can Whiskey, Trace Vodka, Red Warage. Nabo ni ibinyobwa byabo bitandatu byahagaritswe. Uruganda rwa gatanu rwitwa Nopa Company Limited, bahagaritse inzoga zabo 3: Enac Gin, Revi Gin, Service Gin. Izi zose ku isoko zari zihari. Urwa gatandatu rwitwa Roots Investment Group Limited, bahagaritse inzoga zabo 3: B1 Gin, Hopman Gin, Meetup Gin. Uruganda rwa 8 rwa karindwi rwitwa Rugari Agro Processing Company, Rugari Agro Processing Company, bahagaritse inzoga zabo amoko 2: hari Lucky Gin na Lucky Banana Based Alcoholic Beverage. Uruganda rwa 8 ari rwo rwa nyuma rwahagaritswe n'inzoga zarwo zikaba zigomba guhita ziva ku isoko rwitwa Zungru Industry Reliability Company Limited, bahagaritse inzoga zabo 2: iyitwa ZCN Milestone Whiskey n'iyitwa Drumongo. Izo zahagaritswe, baravuga ngo izi nzoga zose zivuzwe haruguru zigomba guhita ziva ku isoko. Ubu tuvugana kujya mu kabari ugasangamo ino nzoga birabujijwe, polisi jigasanga ino nzoga iri mu kabari kawe byagukoraho. Abazinywaga murekeraho, mugani wa yaji bigeze guhagarika mujye kwa muganga kwisuzumisha. Iyi rero yari breaking news yabagezagaho inganda 8 zihagaritswe gukorera kuri ubu butaka ndetse n'inzoga zabo zakuwe ku isoko. Ngira ngo mwazumvise, ahasigaye naho kubahiriza amabwiriza ya FDA, ikigo gishinzwe ubuziranenge bw'ibiribwa n'imiti. Ubwo n'ibinyobwa nyene byo tunyuza mu muhogo byose birimo aho. Iyi ni Musinga TV yari breaking news, n'amakuru aba agezweho. Twahoze tubabwira ibigendanye n'inganda zahagaritswe zikora inzoga z'imiriro, izo bita gins zikorwa mu markoro, zahagaritswe gutumiza ibicuruzwa byazo hanze. None tubonye urutonde rw'inzoga zihagaritswe n'inganda zirahagaritswe aka kanya muri uyu mugoroba ku tariki 2. Aya ni amakuru yihuta mashyashya ubugejejweho
natwe hano kuri Musinga TV n'ahandi wayasanga. Ibindi mukomeze mugire umugoroba mwiza.